Zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh. Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi cu nan hmuh khawh cio nakhnga Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi cu nan cung cio ah phan ve ko seh timi te kha van chim tak van duh. Tuten kum 2000 le kum 20 le kum ruk cu Bawipa nih a tuah taktak cang lai timi hi tutan a kan chimtermi si ca hin kum 2000 le kum 20 le kum ruk cu Bawipa nih a tuah taktak cang lai. A tuahmi a tuahmi na hmuh cuahmah lai timi te hi a si lai ca hin a hramthawk in a donghnak tiang ngaih khawh te hi a zuam hna usih timi te kha van chim tak van duh. A hramthawk te a donghnak tiang kan ngaih lo si ahcun kan theithiam la lo. Cucaah cun tuten kum 2000 le kum 20 le kum ruk cu Bawipa nih a tuah taktak cang lai timi hi a si i a tuahmi kha a lang lai i na hmuh lai timi hi a si. Cun CDF Hakha a thimi hna le a thi lai dingmi hna kong zong kha Bawipa bia cu zong cu kan rak chim lai timi te kha van i theihter ta hna kha van duh. A hramthawk tein ngaih ding kha ka rak in sawm hna. Tutan cu Bawipa nih khuaruahhar simi cu kum 2000 le kum 20 le kum ruk cu Bawipa nih ka tuah taktak cang lai a ti i cucu a tuah taktakmi kha na hmuh cuahmah cang lai timi te kha na rak thei hna usih. Cucu Bawipa nih a tuah taktak ko lai timi kan hngalh khawhnak ding le zeitindah kan ṭhut kan dir lai i kan nun lai, zeidah kan tuah lai timi kan i hngalh khawhnak ding ca khan cucu i zei kan ti lai, Joshua Joshua kha ka rak chim ta rih lai. Joshua ngan pakua chung kha ka rak chim ta lai. A hramthawknak ah cucu kan i hngalh khawhnak ding caah khan tuten kum 2000 kum 20 kum ruk cu Bawipa nih a tuah taktak cang lai timi hi nolh ṭhan te nolh ṭhan hi ka van duh. A tuah taktak cang lai. Cucaah cun a tuahmi cu na hmuh cuahmah lai. Na mit nih a hmuh lai, kan hmuh cuahmah lai. Bawipa ṭhawnnak khuaruahhar i umpimi kha na hmuh cuahmah ve lai i Bawipa nih a ral, Bawipa nawl ngai lomi hna cung i a tuah cuahmahmi zong kha na hmuh lai timi hi si. Cucaan cucu zeidah kan tuah ve lai timi nan theih khawhnak ding, kan theih khawhnak ding ahcun Joshua ngan pakua chung kha tlawmpal in ka rak chim lai. Joshua ngan pakua chungah khan tlawmpal tein tuten hi kan chim lai, kan fian khawhnak dingah tampi chim ding an um hna. Asinain cucu a tawifiannak te khan na theih khawhnak dingah kan rak chim lai. Keyboard mi hna kha ti Bawipa nih hrawh dingmi ah hrawh dingmi ah a chiah hna timi kha nan theih lai. Keyboard mi hna kha Bawipa nih hrawh dingmi a chiahmi hna cazin ah an i tel. An i tel i Kanaan mi hna kha hrawh ding kha Bawipa nih a timhmi kha a si i cucu keyboard mi hna nih zeidah an tuah timi te kha langhter kha si. Nangmah le keimah zong nih zeitindah kan ṭhut kan dir lai timi, kan zeidah ka tuah ve lai timi na hngalh khawhnak dingah keyboard mi hna nih ti Bawipa Bawipa na Pathian nih a ti. Joshua kha zeitindah kan ti lai ti si cun Joshua sinah khan keyboard mi hna kha an kal. Cucu zei ruang dah an kal ti si ahcun keyboard mi hna nih ti Bawipa na Pathian nih Egypt ram ah a tuahmi vialte le ti Jordan tiva ral i a ummi siangpahrang hna cung i a tuahmi vialte kha ti kan theih ti an ti. Keyboard mi hna nih Joshua sinah an kal tikah hin cucu an chim. Egypt mi Egypt ram ah Bawipa nih a tuahmi vialte kha vai ah kan theih an ti. Tiva ralram i a ummi hna cung i Bawipa nih rianṭuanmi a hrawhmi hna kha kan theih e ti an ti. Cun kan upa hna le ti kan ram minung vialte hna nih ti va kal u law a ti hna. Va tong hna u, cun annih sinah. Kannih cu na sal kan si, ra u law kanmah he biakamnak ser u tiah va ti hna u ti an rak ti hna. Va ti hna u tiah a kan ti an ti. Joshua sinah an kal tikah lamhlapi in a rami kan si an ti hna kha. Cucu an hlen hna, an hlen hna. Keyboard mi hna nih lamhlapi in a ummi kan si, lamhlapi a rami kan si. Nanmah he kanmah he remnak ser law biakamnak tuah u law tiah an chimh hna. Bawipa nan Pathian ruangah tiah an ti. Egypt ram i a tuan vialte kan theih, a hrawm vialte hna kan theih. Tiva ralram a ummi, Jordan tiva ralram a um vialte siangpahrang hna cungah an tuahmi kan theih. Cucaah cun lamhlat in kan ra, kanmah hi biakamnak ser u, kan nunter u, kan that hlah u, kan hrawk hlah u tiah biakamnak vei ah an hung ti hna, ser u tiah an ti hna i cucu vei ah Joshua Joshua kha an hlen tikah Joshua nih cun zeidah tuah ti si cun remnak a ser hna. Keyboard mi hna kong te tlawmpal in ka rak chimh hna i ṭha tein ka ngaihpiak hmanh u hihi nan theihthiam ve nak ding ah mu ha zeitindah kan ṭhut kan dir la tim nan theih khawh ve nak ding ah si caah khan remnak an ser. Joshua nih remnak a serpi hna. Israel mi hruaitu hna nih chiat an ser, kan i thet hna la lo, kan i nunter ko hna lai tiah an ti. An ti tikah biakamnak an ser. Cun ai pummi hruaitu hna nih khan chiat an ser. Cun keyboard mi hna nih ti an hlen hna an i thumnak khan an theih. A kan hlen timi khan theih. An lak i khuasami hna hrawh ding minung kha Bawipa nih hrawh ding minung an si kha an theih hna. Cucu zawn te ah cun an theih hna tik hin zei ruang ah dah Bawipa bia kha Joshua le a mi hna nih khan an rak ngai lo, an rak hal lo. Cucaah cun keyboard mi hna hi an lungthin le keyboard mi minung hna hi zei bantuk dah an si timi hi ṭha tein na zoh si ahcun lungtling tein Bawipa nih a tuahmi, Bawipa nih hrawh dingmi min cazin an i tel zong kha fiang tein theih. Bawipa nawl ngai lomi hna hrawh dingah Bawipa nih bia a kamhmi a sal Moses nih sin i a kamh vialte kha an theih bak, an theih bak, an theih bak. Kibat mi hna nih hrawh ding minung cazin ah kan i tel ve ee ti an ti. Hrawh dingmi min cazin an i tel tik kha Bawipa na hrawh dingmi ti an theih tikah khan aw an ti le an upa hna le ramchung minung hna nih hnatlaknak te tuah in nan va hlen hna lai i remnak ser u tiah kan that hlah u timi kha cucu lungthin khat tein an nei. Cu an lungthin khat te an neihmi cu Bawipa nih a cohlan bak hna. Hrawh ding minung an si nain Bawipa nih a cohlan hna. A cohlan hna i Joshua sin an va phak i an va hlen tikah khan Bawipa an dothlat manh ti lo. Bawipa sinah ruahnak an hal manh ti lo. An hal manh lomi kha Bawipa nih an lungthin le ruahnak khualram nih ka thi lai, hrawh ding minung ka si, Bawipa nih hrawh ding ah ka chiahmi si ti an i theih tikah khan remnak ser ding Bawipa sinah remnak ser an duh. Cu tikah cun Joshua nih Joshua kha a hruai. Bawipa nih umpi hna i Bawipa nih a hruai hna timi an theih tuk, an theih tuk. Cu tikah cun Joshua sin an kal i an hlen zongah khan te kha zoh hmanh u, Bawipa nih a cohlan hna caah an hlennak hna kha zeihmanh an hngal kho lo. Israel mi Bawipa nawl ngai taktak mi Joshua le mi hna nih an thei kho ti lo. Cucaah cun Bawipa nih a cohlan hna i an that hna lo. An that hna lo tikah ni thum hnu an theih tikah Joshua nih bia timi hna cu zei ruang dah kan sin a um komi nan si ko na zei ruang dah nan ka hlen timi kha a tawinak in ka van chimh hna si ahcun nan ka hlen a ti tikah cun zei in ti keyboard mi hna nih an lehmi cu keyboard mi hna nih ti an hlen hna kha ni thumnak ah an theih. Joshua nih a kawh hna i ti nan ka hlen a ti hna. Joshua cu an leh i ti Bawipa na Pathian nih a sal Moses kha ti hi ram hi a dihlak in nanmah kha pek awk le ti nan hmai in hi ram chung i a ummi vialte kha hrawh awkah nawl a pek ti kha fiang tein na sal hna kha a kan chimh. i an ti. Cucaah nanmah ruangah hin ti kan nunnak kong ah kan thin a phang ngaingai caah kan thin a phan ngaingai caah mah hi kan tuah an ti bak. Mah hi kan tuah ti bak. Bia na kam chiat nan serh cang i zei ti awk ṭha ti lo an nung bak an nung bak. Bawipa nih a cohlan hna ti na Bawipa nih a zaangfah hna caah kan nunnak hrawh ding timi na theih kha mu an a theih i lungtling tein na sal kan si ko va ti u ti bak si va kal u ti bak si va hleng hna u ti bak si. Ha cucaah cun kan nunnak ding caah kan thin a phang ngaingai in ti mu kha cucu an theih tikah remnak an ser bak. Remnak an ser tikah hin zeidah um timi kha theihter kan duh ṭhan rih hna. A ruang cu zeidah kan tuah lai timi hi nan hngal lo tuk i mu nan hngalhmi zong khan van i chap u law hi remnak an ser tikah hin Kanaan mi hna hrawh ding keyboard mi hna hrawh ding ah hin cucu a pawngkam ram a hawikom a pawngkam te hna he hmunkhat te ah an umṭi ko. I dohnak um rih lo, zeihmanh um lo. Bawipa sinah remnak an ser le cangka in remnak an ser le cangka zeidah ra ti si ahcun a hawikom hna zong nih an rem ti hna lo. A hawikom zong nih an doh hna, an huat hna, tuk an duh hna, thah an duh hna timi kha nan theih lai. Kha zoh hmanh u, Bawipa sinah remnak an ser le cangka in dohtu an nei. An inn pawngkam, an ram, an siangpahrang hna nih khan an doh colh hna. Kan doh hna lai an ti. Remnak ser Joshua sinah remnak ser te an doh colh. Nan fiang hnga maw? Bawipa fale hna ha zoh hmanh u. Lai miphun, Chin phun hna nan lung a fiang hnga maw? Kha remnak ser Bawipa sinah an kir. Zoh hmanh hrawh ding minung khan kir remnak an ser tikah cun an ral hna kan doh lai. Ha siangpahrang an ca i siangpahrang panga man si cu an ca i kan tuk lai ti bak si keyboard kha kan tuk lai ti tikah cun kha Bawipa nih a cohlanmi keyboard mi hna cu nih khan an thawh ve Joshua rak kan chenh an ti. Joshua rak kan chanh an ti an cah tikah cun Joshua kha Bawipa nih chawnh colh. Bawipa nih chawnh colh ṭih hna hlah na kut chung kan pek ti. Cu tikah cun an thah hna an tei hna timi pahra chung na va zoh cun an chanh hna. Keyboard mi hna zong an luat thluahmah. Bawipa sin remnak ser kha mah vial cu mah vial ah cun a fim dingmi nih cun nan pep pah ko lai tiah ka zumh ko. Kha Bawipa nih a tuah dingmi pawl hi vei ah luat a duhmi hna nih cun cu vial hmanh ah cun nan theih khawh cang lai. Bawipa sinah remnak an ser. Hawikom an si hrawh ding minung vialte Bawipa nawl ngai lo vialte hna kha Kanaan ram chung vialte hna kha hrawh ding a ti. Lai miphun, Chin miphun hna zong van ruat colh u. Hrawh ding minung nihin ni tiang Bawipa nih kan chimter. Nan theih khawhnak ding ah maw tlawmpal te ka van peh piak ta hna lai. Kha zoh hmanh u. Hrawh ding minung vialte kha annih keyboard mi cu keyboard minung lawng lawng nih khan Bawipa sin remnak ser. A cohlan bak hna hlennak an tuah zong khan a cohlan hna. An nung an luat an ral hna kut chungin zoh hmanh u an doh colh hna. Cu bantuk in nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna zong rak zoh u, rak zoh u. Bawipa nih kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu a tuah taktak lai. A tuah taktak lai. A tuahmi na hmuh cuahmah lai. Bawipa ṭhawnnak i umpimi na kan hmuh cuahmah lai. Nan hmuh cuahmah hna lai i Bawipa nih a ṭhumhmi nan hmuh cuahmah hna lai. Bawipa nih te tang ah a ṭhumh cuahmahmi le ningzak in ka tuah hna lai a tim pawl hi zohhmanh ka hrawh hna lai an thi lai tim pawl hi zohhmanh nan hmuh cuahmah hna lai kha cucu mah vial cu van siselaw Jeremiah Bawipa nih van ka pek colhmi kum thong hnih le kum 20 le kum ruk Bawipa nih van ka pek colhmi Jeremiah a ngan paruk chung nan van theih khawhnak dingah Bawipa nih a ka pekmi kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chung chim ding a tuah dingmi na hmuh cuahmah dingmi a ka pekmi cu Jeremiah a ngan paruk chung kha ka van chim ta hmasa lai. Annih cu ti a hme bik in a ngan bik tiang hrokhrawl in hmuhmi miaknak kha a duhmi an si. Profet le tlangbawi hna hmanh kha lih in rian a ṭuanmi an si timi kha Mah kha kha van theih colh u. Mah cucu cu zawn te cu rak rak thei colh u ti ka duhmi cu tlangbawi hna prophet hna timi kha nan theih khawhnak dingah tlangbawi cu pastor an si prophet hna a timi kha cu lio i cawnpiaktu i a fak vemi hna kha cu prophet an si i asinate atu cu evangelist an si timi kha rak thei sau rak i ruah chung u rak i ruah chung u kha zoh hmanh u Profet le tlangbawi hna hmanh kha te lih in rian a ṭuanmi an si. Ka mi hna cu an hma kha an menpiak ko hna, sihmanhsehlaw a lengpar pavuan lawng an si timi kha si. Cucun nan fian tuk dingmi cu profet hna le tlangbawi a ti kha mu. Zoh hmanh u, atu ah mi zeidah Khrihfabu chungah cawnpiaktu an si timi kha evangelist an si timi kha rak philh hlah u, rak philh hlah u. Kha A dam ko lai an ti. Zeidah a dam ko lai? Kha zeidah a dam ko lai? Zeihmanh a dam lai lo. Kha tuah hmanh u mu. Kha annih nih ti kha nan theih khawhnak ding maw? Annih nih ti hi fihnung a simi thil hna kha ti an tuah tikah an ning a zak maw ti zak hlah e zak hlah e an ning a zak hrimhrim lo hmaisen zong kha an hngal lo. Cucaah a tlumi hna sinah an tlu ve lai. Dan ka tat hna tikah an dih lai tiah Bawipa nih a ti timi hi kum thong hnih le kum 20 kum ruk hin a tuah taktak lai timi theihter kan duh hna. A tuah taktak lai i na hmuh cuahmah lai timi kha theihter kan duh hna. Cun maw vawlei ngai tuah hi mi hna cungah hin ti anmah khuakhanmi theitlai rawhralnak cu ka tlunter lai tiah a ti bak. Zeicahtiah ka bia kha zei ah an rel lo i ka cawnpiaknak kha an hlawt. Ka cawnpiaknak kha an hlawt. An bia cu ti na zoh hmanh u an hlawt ti cu mu nihin ni tiang hi Bawipa nih a kan chimter. Kha zoh hmanh u fihnung a simi thil hna an tuah khan hmaisen an thei maw thei hlah. Kha duh paoh khan khua an sa. Cucu nihin ah Khrihfabu an si ve. Kha tuah hmanh u nan theih bi lai ramchung ramleng mipi khual ram a si ve. Kha a si ve tikah cun Zoh hmanh u, ka bia ka cawnpiaknak kha an hlawt tiah a ti. Nihin ni tiang Bawipa nih ka chimter i a timi cu na bia cu ti zei an rel lo, an ngai duh lo, nihchuak men an ser ti. Cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu ka tuah taktak lai a ti. Ka tuah taktak lai. A tuah taktak lai i Bawipa nih a tuah taktak lai i na hmuh cuahmah lai timi hi theihter kan duh hna theihter kan duh hna kha cun zoh hmanh law Bawipa nih a tuah taktak ko lai timi nan hngalh khawhnak ding ah maw ṭha tein zoh hmanh zei ruang ah dah Bawipa nih hihi a tuah tak ko hnga dan cu a kan tat tak ko hnga a ṭhumh taktak ko hna hnga bei ah Upatnak a hmumi hna kha ningzahnak ah zeitindah an phak khawh? Rumnak ah, rumnak ah Khrihfabu a hmangmi vialte hna, ṭhatlonak lam a zulmi hna, rumnak a hmanmi, upatnak a hmang vialte hna, cucu zeitindah Bawipa nih a tuah tak hnga maw? Tiah nan ruah lai. Cucu nan hngalh a tuah taktak ko lai timi nan theih khawhnak ding ahcun zeidah um ti si cun Mika a ngan pathum chung kha va zoh hmanh u kan chimh tawn hna kha va zoh hmanh u cucu na van hngalh khawhnak ding ahcun Israel mi hna khan sual tuk khua le ram uktu hna an si hna seh Israel mi hna kha Bawipa bian an nung ti lo Bawipa bian ngai lo ziknawh a khahnak vialte kha cu ka chim lengmang mah kha va rel u Mika pathum cucaah Bawipa nawl i an ngaih lomi kha zeidah an tuah ti si cun kha nihin ah evangelist an pastor hruaitu hna cawnpiaktu hna mu nan hngalh khawhnak dingah zoh hmanh cucun zeidah an tuah sualnak i an khah cuahmah lio ah khan tlangbawi hna nih khan phungbia kha man hmuhnak lawng zong an phuan man hmuhnak lawng an phuan i prophet hna nih khan tangka hmuhnak lawng ah khan kha phungbia kha an chim cu an cawnpiak hna. Cucu nan theih khawhnak ding mu. Cucaah cun nihin ah van ruat law, van ruat ṭhan law, cucu ka van na chimhmi te cu Zei ruang dah cuka zawn te ah cun phungbia khan chim sawhsawh an phuan sawh timi zong hi ruat hmanh law cutluk i an sual lio ah cun phungbia le Israel mi hna sining Bawipa bia an sual ning khan an langhter lo, an chim hna lo, an cawnpiak hna lo tinak. An sining an sualnak hoih khan phungbia an cawnpiak hna lo tinak. Phungbia kha an chim sawhsawh tinak. Cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna zong nih Khrihfabu chungah tuah cuahmah mi, pastor hna, evangelist hna zong nih tuah cuahmah mi, zeitluk dah ṭhatlonak hi a chuah, zeitluk dah ṭhatlonak hi khua le ram ah ai chawh, ruah sur sur, Khrihfabu chung ruah sur sur. Cu lio caan ah cun zohhmanh Mika nih cun zeidah ti zia phungbia hi phaisa lawng nan phuan. Evangelist hna, pastor hna, hruaitu hna, cawnpiaktu a lutmi hna, Khrihfabu chung a lutmi hna, zei ruang dah phaisa ca lawng nan phuan, an phaisa lawng nan lak hna, an sual palhnak nan chimh hna lo, nan cawnpiak hna lo, nan kirpi hna lo, nan hngalhter hna lo an sualnak. Cucu Mika nih a chimh hna. Lai miphun Bawipa nih a tuah taktak lai. Bawipa nih a tuah taktak lai. Cucu pei tangka ca lawng ah nan phuan timi kha cucu nan van theih khawhnak ding ah khan Jeremiah in kan van chim. Bawipa nih a pekmi 2026 kum thong hnih le kum 26 Bawipa zeidah ka chim lai? Zeidah ka chim lai? Zeidah na tuah lai? Na tuah dingmi ka cawnpiak law, na tuah dingmi ka cawnpiak. Kum thong hnih le kum 26 a zarh khatnak hin zeidah ka chim lai? Na tuah dingmi ka cawnpiak law, cucu ka chimter law, tiah ka ti i Bawipa ka chim i Jeremiah a ngan paruk chung le Hosea a ngan pali a hme pakhat pakua chung hi Bawipa nih a pek ṭhan. A pek kum thong hnih kum 26 cu ka tuah taktak lai ti. Ka tuah taktak lai a ti caah hin cucu ṭha tein Bawipa nih a ka cawnpiakmi hi a ka chimtermi rak ngai hmanh u. Bawipa nih aa thawh i ti zapi kha ahohmanh ahohmanh nih sual phaw in a chimh zong chimhring hna hlah seh a ti. Zapi kha a ti. Zeicahtiah sualphawt ka duhmi hna cu ti nanmah tlangbawi hi nan si tiah ti. Nanmah tlangbawi hi nan si ti chunzan in nan palh lengmang ko i a ti. Chunzan in nan palh lengmang ko i profet hna zong nih khan ti nanmah nakin zeihmanh a ṭha deuh in an tuah hlei lo ti bak si khah. Cucu Bawipa nih a cawnpiak colhmi mu. Cucu nan van theih khawhnak ding ka van peh ta rih lai. Prophet cu mi zeidah an si? Khrihfabu chungah lutmi mi zeidah an si? Evangelist si ko lo maw? Pastor hna an si ko lo maw? Tlangbawi hna cu zohhmanh nihin ah zeitluk dah tlangbawi kan tam chin lengmang, zeitluk dah kan rawh chin lengmang, Bawipa cung i sualnak hi a karh chin lengmang kha zoh hmanh u mu. Ha cucu van zoh rih u law ka mi hna nih ti keimah cu an ka hngalh lo caah an rawk ti kha. Cucu mipi zong kan si dih, kan zapi tein a hme bik in hruaitu a lu tiang cucu kan si. Bawipa ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk tiah ti. Nannih tlangbawi hna nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt tiah ti. Cucu kum thong hnih le kum 26 Bawipa nih a ka pekmi si. Cucaah ti nangmah le nan fapa le hna cu ka tlangbawi sinak khan ti kan hlawt hna ti bak si. Nihin ah nihin ah kan pale hna Bawipa nih a ka cawnpiakmi hi tlangbawi sinak zong hi Bawipa nih an hlawtmi hna nan si. Nan fale zong kha Bawipa nih a hlawt a hlawt. Tlangbawi si ding a hlawt bak hna. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi tlangbawi kan tam tuk, kan tam tuk. Zeitluk in dah Bawipa thinhunnak a karh chin lengmang timi hi theihter kan duh hna. Tlangbawi tam i khuaruahhar in Bawipa sunparnak langh ding si nain nihin ah zeitluk dah Bawipa thinhunnak a karh chin lengmang i a tam chin lengmang ve timi hi theihter kan duh hna theihter kan duh hna kha cucun tlangbawi nan tam chin lengmang paoh ah ka cung i nan sualnak kha ti a tam chin lengmang ve ti bak si. A biapi tuk cang. Upatnak nan hmuhmi cu ningzahnak ah ka canter lai. Ningzahnak ah ka canter lai ti Bawipa nih kum thong nih kum 20 kum ruk cu ka tuah taktak lai a ti. Na hmuh lai, nan hmuh cuahmah lai. Ha. Zoh hmanh u. Upatnak nan hmuhmi cu ti ningzahnak ah ka canter lai ti. Ka mi hna an sualnak kha ti rumnak ah nan hman i ti sual chin lengmang hna seh ti nan duh ti bak si. Cucu va rel ti hmanh u. Kha sual chin lengmang hna seh ti kha nan duh ti bak si. Cun a biapi tuk. Zapi nih dantatnak an hmuh dingmi kha ti tlangbawi hna cungah a tlung ve lai. Annih cu dan ka tat hna lai i ṭhatlonak an tuahmi ruangah khan ti ka lehrul hna lai a ti. Zoh hmanh u. Ṭhatlonak an tuahmi ruang khan ka lehrul hna lai ti bak si. 2026 kum thong hnih le kum 26 cu Bawipa nih a tuah taktak cang lai timi hi theihter kan duh hna. Na hmuh cuahmah lai. Na mit nih a hmuh cuahmah lai. Kan mit nih a hmuh cuahmah lai. Bawipa nih Bawipa nawl a ngai lomi a ral hna cu a hrawh cuahmah hna lai i na mit nih a hmuh cuahmah lai i kan hmuh cuahmah lai. A ṭhumh cuahmah hna lai. Ningzahnak an phan cuahmah lai. Kha ka van relmi kha hika zawn te a biapi tukmi cu maw ka van rel piak ta rih hna lai. Tlangbawi nan tam chin lengmang paoh ah ka cungah sualnak kha vei ah a tam chin lengmang ve ti cu mu. Upatnak nan hmuhmi cu ti ningzahnak ah ka canter lai. Ka mi hna an sualnak kha ti rumnak ah nan hman nan hman i ti sual chin lengmang hna seh ti nan duh ti. Hi zawn te hi Bawipa na ka cawnpiakmi kan chim cang hna lai kha. A biapi tukmi Bawipa nih a tuah taktak ko lai lo, a tuah lai lo tiah lunghrinnak a um lomi lung awṭawm lonak Bawipa nih a tuah hrim ko la timi nan theih khawhnak ding ah zoh hmanh. Hika zawn te ah hin tlangbawi nan tam chin lengmang ti maw? Kha nan tam chin lengmang a ti. Cu tikah cun upatnak hmuh si. Mah cucun zoh hmanh u, zeitluk in dah hika zawn te hin evangelist hi mah hi zawn te hin sual phawt an si lai timi nan van tlaih khawhnak dingah tlangbawi le mipi hna nih Bawipa nawl ngeih lonak zeitluk in dah kar zeitluk in dah a khah lio ah hin zoh hmanh u, a khah lio ah hin Evangelist hna an luh tikah hin zoh hmanh, Bawipa nawl ngai lomi hna zeiti ka hin ka hin timi cu ka mi hna an sualnak kha ti rumnak ah rumnak ah rumnak ah nan hman i ti sual chin lengmang hna seh ti nan duh kha. Zoh hmanh u, evangelist hna kha Khrihfabu chung an luh tikah khan zoh hmanh u, an phaisa nan chuah, an phaisa kha nan chuahpi i zoh hmanh u, an sual an palhnak kha nan chim hna lo. Bawipa nih a tuah hrimhrim lai nan theih khawhnak dingah zoh hmanh u, Khrihfabu sualnak kha sualnak kha chimh le cawnpiak i an sualnak kha chimh cawnpiak i kirpi ding kha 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 chimh le cawnpiak um ti loin zoh hmanh u, vei kha Bible kha phaisa ca lawng an chim tikah cun cu kha zoh hmanh u, Bawipa nawl a ngai lomi ka mi sualnak kha ti ka mi hna sualnak kha rumnak nan hman ti nihin ah evangelist cucu aho fan dah a si lo nan ti khawh lai. Tuah hmanh u, a sining te hin Bawipa bia kan chim lo caah hin mi zapi nih, khua le ram nih, mipi nih, hruaitu nih, cawnpiaktu nih kan hngal lo, kan hngal lo. Bawipa bia hi a sining kan chim lo. Kan thuh lengmang, kan merh lengmang. Cucaah nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih Bawipa bia hi sawhsawh a kan kalter. Cucaah kum thong hnih kum 20 kum ruk cu Bawipa nih a tuah taktak lai i na hmuh taktak lai, na hmuh cuahmah lai timi hi tutan Bawipa nih a kan chimtermi si. Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Zoh hmanh u. rumnak ah kan hmang hna lo tiah evangelist nan ti sual lai. Cu ṭha tein rak ruat u, rak ruat u. Mipi zong rak ruat u. Mipi hna zong zohhmanh u ziam he Pathian bia na chim ko lo tiah mi mi chiatnak lawng cu na chim ko ee ti an ti. Mi chiatnak a chimmi ka si lo. Nan theih dingmi cu nan van ka pemh piak lo ca si. Evangelist hna zong nih an pemh piak hna lo caah khan an i chimh khawh hna lo caah si ko. Cucu ṭha tein ka hngalh ko. Mipi chung hi zei bantuk hmanh ka ti u law kan theihthiam tuk hna. Bawipa a duh a dawmi hna, vancung pennak thawngṭha chimmi hna nih Bawipa bia hi a sining ah na chim hna lo. Nan sining le vancung pennak thawngṭha na chim hna lo. Cu ruang nan pemh khawh lonak si. Makha ka theihthiam. Cucaah anmah hi nihin ah hin zoh hmanh u nan theih te ko la. Khrihfabu chung a lutmi cu vancung pennak thawngṭha a chimmi hna an si. Cucaah cun vancung pennak thawngṭha chimmi hna hi Khrihfabu siasal a biami hna, kan ralpa Satan nih a control mi hna chungah Bawipa nawl ngai lomi hna an chaw an va kha an lak thluahmah, an lak thluahmah. Kan la lo an ti cun ka chawn hna seh, ka chawn hna seh. Cucaah cun Bawipa nih a ka cawnpiak i kha an chaw le an va lawng an lak hna i an sualnak kha sual chin lengmang hna seh tiin duh i an chawva lawng an lak hna i an cawnpiak hna lo ee. An zulhmi lam ṭhalo, an sual cuahmahmi lenglang mithmuh i an sual cuahmahmi zong kha an chim an cawnpiak hna lo ee tiah a ka cawnpiakmi si. Cucaah cun evangelist vancung pennak thawngṭha chimmi hna nan i siknalh kho la lo. Cucu rak thei u. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu Bawipa na tuah lai i an ṭhumh dingmi an ṭhumh hna lai, ningzahnak nan phan lai, a rawk dingmi an rawk lai, a thi dingmi an thi lai. Bawipa nih cu a tuahmi cu nan hmuh cuahmah lai i nan hngalh cuahmah lai. A lang cuahmah lai. Bawipa ṭhawnnak nih umpimi, Bawipa nih khuaruahhar umpimi kha nan hmuh thluahmah ve lai timi hi theihter kan duh hna. Bawipa nih caan za ti le hi vawlei cung hi a kan rutter lai. Vawlei cung hi a kan chawhter lai i Bawipa bia a thei lomi, zei thei lo tete hi nih hin atuah Bawipa bia a thei lomi hna, sualnak chung i nan luhpi cuahmah mi hna, nan cawnpiak lomi hna, Pathian bia nan theihter lomi hna ruang i an sual cuahmah mi Bawipa na zaangfahmi hna cu cu tik Bawipa nih a kan rutter lai, Bawipa nih a ṭhawnnak an kan kalpi lai i Bawipa nih a tuahpiak cuahmah hna lai i a kan chimter cuahmah lai i thlennak vialte a kan chimter te lai. Cu tikah cun nan ningzahnak hi a zual chin lengmang te lai. Cu tikah cun Bawipa thei lomi hna kha Bawipa an thei lai. Pathian fa si rih lomi hna kha Pathian fa sinak kha an hngalh lai i Bawipa pennak chung an lut thluahmah te lai. Cucu theihter kan duh hna kha a dang kan kal rih lai. Nan fian khawh chinchin nak dingah Bawipa nih a tuah taktak ko lai. A tuahmi hi kan hmuh cuahmah ko hna lai timi nan hngalh khawhnak dingah zeidah kan tuah ve lai timi a hramthawk ah Joshua kong kan relpiak hna kha mu. Cucu zoh hmanh u, kan chimh tawnmi hna kha a tuah taktak ko lai hi te. Atu kan sining bak hi Bawipa nih a chimter ko hi te timi nan theih khawhnak dingah, nan hngalh khawhnak dingah zeidah nai thim lai timi nan theih khawhnak dingah zoh hmanh u. Timote cakuat pahnihnak a ngan pali a hme pathum pali a mak tuk mak tuk ka chim tawnmi sinain tuten kum thong hnih le kum 26 chungah hi te hi ai tel rih ai tel rih. Zei ruangah dah ai tel hnga ti si ahcun zoh hmanh, signalnak neih khawh lai lo nak ding cu na sining te nai hngalh khawh nak dingah kan sining te Lai miphun Chin miphun hna kan i hngalh khawh nak ding a si. Ha zoh hmanh u. Timote cakuat pahnihnak a ngan pali a hme pathum pali cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i a ti kha pakhat. Hika zawn biafang te hi zoh hmanh u, tang cheu cu chimh bak kan chimh hna lai. Signal na um kho la lo. Nihin a Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu nan nan tuah cuahmah mi Bawipa nih kum thong hnih le kum 20 kum ruk cu a tuah taktak lai i na hmuh cuahmah dingmi a lang cuahmah dingmi si ca hin zoh hmanh u. Cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i a ti. Hi zawn hi atu hi kan ngai duh maw timi kan hal colh hna. Kan ngai duh maw? Kan ngai duh maw? mu Khrihfabu pastor hruaitu hna, khualram hruaitu mipi, khualram chung mani mipi vialte hna, Khrihfabu chung mipi vialte hna kan hal colh hna khuaisan. Zoh u, hika zawn te Paul nih a chimmi hi kha ka rel rih lai. Cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i a timi te hi ka van chim ta la. Atu hi kan ngai duh maw timi hi kan hal hna. Zoh hmanh u, nan ka leh hlan kan leh hna la. Nan ngai duh lo timi hi kan theihter kan duh hna. Nan ngai duh lo, kan ngai duh lo nan ti ko lai. Lungkhong deuhmi nih kan ngeih ko nan ti lai. Lung a khong lo in khua a ruatmi nih cun kan ngai duh taktak lo timi nan theih lai. Kha cun a pahnihnak ah zeidah a si kha? Anmah duhnak tu kha an zulh i a ti. Kha an zulh i a timi te hi kan chim rih lai. Kan chim rih lai. A fiang fiang tein a zapi te kan fonh ahcun kan theithiam lo i kan tlai kho lo. Kha a pahnihnak ahcun anmah duhnak tu kha an zulh i a timi hi kan chim rih lai. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ruat hmanh u. Kanmah minung duhnak kan zulh ko i kan tuah cuahmah hna si lo mei? Zoh hmanh u, kanmah minung nih kan duhmi a ṭha rem ti ning kan duhmi lawng te kan tuah. Kan tuah. Nihin ah Khrihfabu nan tuahmi siasel nan biaknak kha bia seh, lenglang sualnak zoh hmanh u, Bawipa nih tha le zaang an pekmi hna in mithah lainawnnak vialte hna hi Bawipa nih an fialmi hna si lo cu. Nanmah minung duhnak, minung sualnak i minung duhnak lungthin nih a duhmi lawngte nan zulh in nan tuah ko cu. Zoh hmanh u, nanmah duhmi tuah chuahmah si ko cu. Kha cucu a hnihnak ponh ti. Zoh hmanh u, ṭha tein zoh law anmah duhnak tu kha an zulh i ti. Cucu kan minung sinak nih ti a duhmi kha a zulh i a tuah cuahmah ko timi kha nan theih. Cucu kha kan van hal hna i kan si ko, kan zulh ko e, kan minung duhnak kan zulh ko e tiah nan ti ko lai. Kha signal na an nei kho ti lai lo. Cun a pathumnak, anmah theih duhmi chimtu dingah cawnpiaktu an lak hna lai caan kha a phan lai a ti. A phan lai ti. Ha, ready? Nan ready cang maw? Atu hi a phan cang lo maw? Atu hi a phan cang lo maw? Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu pastor hruaitu hna, anmah duhmi, anmah theih duhmi cawnpiaktu an lak hna lai caan a phan ti, a phan cang lo maw? Kan hal hna. Kha zoh hmanh u. Nan ka leh dingmi cu a phan ko cang nan ti. A phan cang ko. Zohhmanh, a phan cang. Nan duhmi cawnpiaktu kha nan lak hna a phan cang. Vancung pennak thawngṭha chimmi kha a bik in a phan khun. Ka rak chim kha vancung pennak thawngṭha hi Satan nih zeihmanh a rel lomi cu. Cucu Pathian biatak kai tlaih timi hna nan pemh kho lo men. Vancung pennak thawngṭha hi Bawipa bia ngaih lo ahcun santlaihnak a ngei hlei lo cu. Mi nan pemh lo caah si cu. Kha. Cucaah cun cucu a phan cang i nihin ah nan auh cuahmah hna, nan lak cuahmah hna si lo mei? A si, a si, kha a si, a si, atu hi a phan cang. Kha a phan cang, nan lak cuahmah reng hna. An na chim, an na cawnpiak hna, nan thihnak lam pakhat nan na cawnpiak hna lo caah nan auh peng ko hna, nan auh peng ko hna. Bawipa nih thlahmi si lo caah nan auh khawh hna. An na chimmi hna hi Bawipa bia a si lo ka ti si an na fahsak tuk lai. Bawipa bia kha phung bia kha an chim cio. Phaisa ca lawng an phuan. Zei ruang ah sullam nan pep lo caah si ma kha. A sullam pep law nihin ah evangelist hi Zau Pathian bia na chimh hna na an rel piak hna Pathian bia bak si. Asinatein nan sualnak le nan tuah cuahmah mi lenglang nan sualnak le nan tha le zaang i mi ral nan doh nan thahnak vialte nan sualnak vialte nan siasal biaknak nan democracy tuahnak kha zohhmanh Pathian rian tuan ah thleidannak a khahnak ka fim ka thiam tinak a khahnak Khrihfabu hi an i chim an ka cawnpiak ṭung hna lo. An i chim an cawnpiak ṭung hna lo. Cucu hram cu nan phiah lo si ahcun, cu hram cu nan chah dih lo si ahcun, cu hram an chah piak hna lo si ahcun, nan auh peng ko hna la. Nan auh peng hna lai. Nan thihnak lawng te kha nan auh peng lai. Cu si ko kha a hram thok ah Joshua kong ka rel kha mu. Keyboard mi hna lawng lawng nih remnak sian rak philh hlah u. Bawipa nih kum 2000 le kum 26 cu a tuah cuahmah lai i a lang cuahmah lai i na hmuh cuahmah lai i Bawipa ṭhawnnak nih umpi mi na hmuh cuahmah lai i Bawipa nih a ṭhumh cuahmah mi ningzak lengmang i a tuahmi hna le a rawk cuahmah mi a thi cuahmah mi na hmuh thluahmah hna lai. Ṭuan te ṭuan te sik nan hmuh thluahmah lai. Cucu Bawipa bia theihter kan duh hna. Ha, tuak hmanh u, tuak hmanh u. Cucaah cun ṭha tein ruat hmanh u. Nan lung a fim hmanh u, nan lung fim hmanh u. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha ngaih an duh deuh lai a ti kha. Biatak cu nihin ah nan kaltak bak. Biatak nan sining hoih i a chimtu biatak cu Khrihfabu chungah lut kho nemmam lo. Kha evangelist na pep maw? Evangelist kha rak ngai ta hna seh. Nan pep maw? Biatak Khrihfabu sualnak Bawipa na cawnpiak cuahmah mi minung hna cu kan ralpa Satan nih duh ning paoh a tuah hna timi a rianṭuannak a hngalmi hna biatak Bawipa nih thlahpiakmi chimmi cu lungwah an la la lo. Khrihfabu chungah lut kho la lo. Cucaah vancung pennak na luh vancung pennak thawṭha ka chim a timi hna nan luhmi khi kan nih chuak tuk kan nih cu rak thei hmanh u kan nih chuak men kan theih cu Bawipa nih kan cawnpiak kan theih cu nan tla thluahmah ve lai i nan ning a sak thluahmah ve lai. Khrihfabu phaisa na eimi le na cawnpiak lo ruang hin zoh hmanh u ningzahnak cu na ton hrimhrim lai an Bawipa ṭhumhnak nan tong hrim lai. Rak philh hlah rak philh hlah. Hi bia hi rak thei dih u law ṭha tuk hnga cu. Atu hin vancung pennak thawngṭha chim hna hi mitsei in kua thluahmah hna u law. Khrihfabu hi kua thluahmah hna u law, pastor kua thluahmah hna u law, khualram hruaitu hna mipi kua thluahmah hna u law mak tuk hnga cu. Kha cucaah cun Rome ah zoh hmanh u. Rome ah khan vei CDF Hakha a thimi hna le a thi lai dingmi hna kongah Bawipa bia kha vei ka van cah rih hna lai. Hakha hi ralrinnak pek zei ah a rel lomi te a si i cucu nai cu khuaruahhar in a thihnak an tonmi kong ah hin vei ah ṭha tein vei ah ramchung vialte hna zong ramchung ramleng vialte hna zong vei ah Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa bia theihter kan duh hna. Rom a ngan hlei a ngan 14 a hme pariat chungah na hmuh si ahcun na zoh si ahcun kan nun ah Bawipa caah kan thi ah Bawipa caah ti si. Kan nun ah kan thi ah Bawipa caah kan nun awk kan thi awk si timi kha si. Cun zeidah um rih? Isaiah a ngan 57 chungah khan a hme pakhat pahnih a timi cu Bawipa Bawipa bia a ngaimi nuncan ṭha i a nungmi hna cu ti thihnak ah khan zeiti thihnak khan daihnak le dinhnak kha an hmu e timi kha nan hmu lai. Cucu Bawipa duhning ah a thimi hna. Tuak hmanh u. Bawipa bia ngaih in a thimi hna. Bawipa bia ngaih le nuncan ṭha a nungmi hna cu an thi ah khan Bawipa duhning, Bawipa bia in an thi an nung. Roma timi kha kan nun ah siseh kan thi ah siseh Bawipa caah kan nun awk le kan thi awk si tiah ti. Cucaah nihin ah CDF Hakha a thimi hna kong ah khan zoh hmanh u. A thimi hna kong le zeidah si? A thi lai dingmi hna kong ah ṭha tein rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. A thi cangmi hna zong rak ruat hmanh u. Cucu nihin ah zoh hmanh u law Bawipa bia ngai hmanh u. Bawipa Bawipa caah nan thi lo, Bawipa caah nan nung lo. Kha Isaiah cun Bawipa bia ngaih bu in a thimi cu Bawipa na duhmi nuncan ṭha a thimi cu Bawipa na duhmi mah cu nan van tlaih khawhnak dingah cun Bawipa bia ngai loin a thimi cu Bawipa duhnak si lo. Sual bu thih a duh lo. Nuncan ṭhalopi thih Bawipa na duh lo timi nan van pemh colh ko lai. Kha tuah u. Cucaah cun CDF Hakha a thimi hna ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Zo ka van chim lai. Chim lai. Ram le miphun caah nunnak pek an fialtu hna le thazaang an petu hna le upatnak an petu hna hi ti Pathian a ṭih lomi hna le misual miṭhalo taktak. taktak cu an si timi hi theihter kan duh hna. Nan thei kho cang maw? Nan thei kho cang maw? Bawipa nih ram le miphun caah va thi u, va nung u ti lo. Thazaang pe hna u ti lo. Bawipa ṭihmi hna, Bawipa bia a ngaimi hna kha i zohchun hna u ti bak si. Khah tuak hmanh u. Hi zawn ah hin ram le miphun caah va thi u ti maw? Rom chungah khan. Cucu cawnpiaktu hmaan lo taktak. Bawipa ṭih lomi hna, mi a hlengtu hna, mi a hlengtu hna, ram le miphun ca khuazei ah dah Pathian a zummi kan si nan ti ah ziah, Bible nan zoh ah ziah, ram le miphun ca va thi u ti ṭung lo. Bawipa nawl ngaihnak in ram a ṭha. Bawipa nawl ngaihnak in thluachuah hmuh si ti nan theih ko ṭung. Tuak hmanh u. Nihin a thimi hna hmaizahnak, upatnak, thangṭhatnak nan pek hna. Hi an petu hna, hi thihnak lam ah an forhtu hna, an thihtertu hna, pastor, evangelist, Khrihfabu, hruaitu hna, misual timi cu an si. Misual le miṭhalo timi cu ha, miṭhalo taktak an si tinak. Cucu nan thei ti lo, mipi zong nih nan thei ti lo. Kha Bawipa ca na thih ṭung lo, nihin ah CDF a thimi hna, CDF Hakha a thimi hna, Bawipa ca nan thih ṭung lo. Zeitluk dah ngaihchia si? Aho nih dah nan nun ah hin cawnpiak khawh hna lai? Aho nih an thlenpiak khawh hna lai? Tuah hmanh u. Hi nan nunnak a thih ruang hin evangelist nan tuar te lai i, pastor nan tuar te lai i, hruaitu cawnpiak kan na fimthiam Reverend dak thai mi hna hi an tuar te la timi rak thei u, rak thei u. Ha, cucu Bawipa ṭih lo taktak mi nihin ah thihnak chungah luhtertu hna a thi lai ding vialte hna zong zom hmanh u a hram thok ah keyboard mi hna Joshua kong ka rel kha rak philh hlah ma kha. Cun ti Khrihfabu pastor hruaitu hna le Reverend Doctor hna le mipi zoh hmanh u langhan in sualnak chungah a luhpitu kha a luh a lutmi hna hi ti zoh hmanh u sualnak chungah a lutmi hna hi ti Khrihfabu chung a lutmi hna nih an cawnpiak hna lo timi hi theihter kan duh hna i mi zei mi zei thei lomi hna sualnak chungah a luhpitu hna a luhpitu Khrihfabu pastor hruaitu hna le Reverend Doctor le mipi a cawnpiak lotu hna evangelist cawnpiaktu hna hi ti misual miṭhalo cu an si ve timi hi theihter kan duh hna. Phaisa ca lawng ah a chimmi phaisa ca lawng ah a phuangmi an si timi hi theihter kan duh hna. Hihi Bawipa nih zeitin pastor nan tam deuhdeuh ah ka cung ah sualnak nan karh ti a karh ti a karh ve ti cucaah cun kha upatnak nan hmuhmi ti kha evangelist nan tel ve rumnak nan hman ti Khrihfabu rumnak nan hman upatnak nan hman sual chin lengmang hna seh ti nan duh nan cawnpiak hna lo kha cucu a rak tling i kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu ti thumnak ningzahnak vanchiatnak zoh hmanh u vanchiatnak a phunphun rawhnak thihnak Bawipa nih a tuah taktak lai i nan hmuh cuahmah lai i a lang cuahmah lai timi hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa nih khuaruahhar in ti a kan umpimi ti Bawipa na umpimi Bawipa na umpimi hi khuaruah nan hmuh ve lai nan hmuh ve lai Bawipa ṭhawnnak nih a kan umpimi hi nan hmuh cuahmah lai nan hmuh cuahmah lai ven an rawk cuahmah lai thum an tong cuahmah lai Zoh hmanh u, Bawipa sin ah thla kan cammi hi mu bia nihin ah zeitluk in dah Khrihfabu a sual ning, mipi a sual ning, lenglang a sual ning hi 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 cawnpiak an duh lo caah an kir kho lo. Bawipa bia an thei kho lo. Bawipa sin a rami bia an thei kho lo. Nihin ah Bawipa nih thlahpiakmi zong nihin ah vancung pennak thawngṭha chimmi hna an phih. An phih bak. Hau hruang sak. Khrihfabu chungah hin Bawipa nih thlahpiakmi bia a luh khawh lonak ding hau hruang kham evangelist hna nih. Cutluk cun Bawipa duh lo ning hin Lai miphun, Chin miphun hna hi kan nung dih kan nung dih. Cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cun Bawipa nih a tuah taktak lai. Thumnak pek hna lai. Ningzahnak pek hna lai. Vanchiatnak, vanchiatnak, vanchiatnak tonnak a phunphun, vanchiatnak ke phunphun um cu mu. Vanchiatnak phunphun nan ton cuahmah lai, hmuh cuahmah si lai, a lang cuahmah lai, ṭhumh cuahmah, hrawh cuahmah, an thi cuahmah lai. Bawipa ral cu zom hmanh u, Bawipa nih an doh cuahmah hna lai. Kan hmai an dir kho la lo. Bawipa nih a ṭhumh cuahmah hna lai. Cucaah cun Bawipa ral cu zoh hmanh u, an sung thluahmah lai. Nan hmuh cuahmah hna lai. Cucaah cun Joshua chung kan chimmi hna kha rak zoh hmanh u. Remnak a ser lomi cu an rawk thluahmah lai. An rawk thluahmah, ṭhumh thluahmah, ningzahnak an phan thluahmah lai timi hi theihter kan duh hna. Ha tuak hmanh u. Bawipa bia hi Bawipa nih nihin ni tiang hi a kan chimter. A kan chimter i kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu ka tuah taktak lai tiah ti ca hin nan hmuh lai, an hmuh cuahmah lai, ṭhumhnak tong cuahmah lai, harsatnak phunphun tong lai, vanchiatnak phunphun tong lai, rawhralnak phunphun a tong lai, thihnak phunphun a tong lai. Ningzahnak phunphun tong lai tiah ti ca hin Bawipa nih khuaruahhar i a kan chimtermi hi zoh hmanh u nan hmuh cuahmah lai, nan hmuh cuahmah lai. Bawipa nih ṭhumh cuahmah hna lai. Bawipa nih a ṭhumh cuahmah hna lai i Bawipa nih ningzahnak a phakter cuahmah hna lai i Bawipa nih a umpimi hna, Bawipa bia ngaimi, Bawipa nih ai tlaihmi, ai thimmi hna kha cungah kaiter hna lai i zoh hmanh u, Bawipa nih khuaruahhar a umpimi kha nan hmuh cuahmah hna lai. Nan hmuh cuahmah lai. Nan hmuh cuahmah lai. Na kan hmuh cuahmah lai. Zeitluk in dah Bawipa fa a si rih lomi hna kha Pathian nih sermi lawng ai thei te Pathian fa sinak ai hngal rih lomi hna zong kha Bawipa nih a hngalhter thluahmah hna. Bawipa nih a zaangfah thluahmah hna lai. Cucaah cun tuten Bawipa nih a kan chimtermi hi ṭha tein rak ruat law Bawipa nih a tuah taktak ko lai timi te hi a kan chimtermi a pawt tete kha nan van theih i cun zeidah kan tuah lai? Bawipa he remnak kan ser lai maw? Ser hlah ti nangmah duh si. Bawipa he remnak a sermi cu nihin ah hin zeitluk in dah Bawipa nih a kan thlahpiak, Bawipa nih a kan chimtermi hi nan theih tuk lai, nan theih tuk lai. Cucaah cun remnak nan ser lo a si ahcun cucu remnak ser lo ding paoh cu hrawh thluahmah nan si lai timi kha nan van hngalh khawhnak dingah keyboard mi hna nih khan remnak an ser. Annih nih cun remnak ser. Cucaah cun an luat thluahmah kha. Cun cu pin hmanh ah cun an hawile nih an doh hna tikah Bawipa nih a chenh ve hna timi kha rak thei u law nihin ah Bawipa sinah remnak sermi hna cu na pawngkam nih an doh ve lai i na pawngkam nih an doh tikhan Bawipa ṭhawnnak nih an zaangfah ve lai i cuticun nunnak luatnak kha nan hmu ve lai timi kha theihter kan duh hna. Bawipa nih a kan zaangfahmi hi a hramthawk in a donghnak tiang ngai dingin Bawipa duhnak a hngalthiammi kan si khawhnak ding zongah Bawipa nih an zaangfah hram hna selaw kum thong hnih kum 20 kum ruk cu a tuah taktak ko lai caah hin cute cu Bawipa na zaangfahmi na si ahcun zeidah ka tuah lai timi te kha na hngalh khawhnak dingah Bawipa zaangfahnak te cu na cungah nan cungah phan ve ko seh.